Nde ase matiang'i, na nkogenda ase tata namotebie ng'aki, You mention your desire and petition to God by mentioning what you want him to do. Gose bono ngobobe goteba, Tebi Nyasae inki otagete, na inche mbeke amarwa ane ensete ng'a tata one, buna ore omuya, inde matiang'i agambe, ere otabe abe one time. Ombobe ndakore? Bono oyio Nyasae akoa amasabo aye, etogoteba ami, ami. Ruto ngosaba are, nonye ngokora are ki? Gosaba are. Ombobe nakwana? Intokonya more matiang'i togende bosio. Omogaka oyo na onyonka buna ateba, Abayali bare munache mwasirire sana nababasi. Chintunda isato chikura elfu mia moja chiasokera dirisha chiagenda. Eraundi eye mose, ah, naki nao tokora chiese buna ogoto. Gose buna monyigwete, tosirane nomogaka oyo nomosike Richard Onyonka, tobangane. Onye mogoteba rigiji kalonzo na matiang'i babangane, na intwe tobangane moina egento eke twate gochia aria gekoba gegocha kende nkeba. Mbuya mono, Nyasae abaseni na pole kwa kuwachosha, mimi nawapenda na ni asante kushikilia ndugu wetu Fred Okengo Matiang'i mpaka engori. Nyasae abaseni.